Aprangsi pini citia ciklo tarik kretrok surihini rain kore thom Saturday arni apor bajikre hinira citim padak anam langpi karbirong sar hawarame press meet kitu Japan press media ke hai dumhan ningkang sama kadong bajere lo kadong lahalo ini labangso a press meet kitu nangkok alam thia puthake karbi rong sar ukeman lukasen harbamon akai pen non an ningkan haro ningkan suri sose papuson si bangbom pen kidam tang ningkan suri hinira krep ho krep rock la pen krep rock si la ningkan ke thamang bong karbi rong sarame pu chisik ponsi or karbiang long labang so karbi rong sarame a committee for pledget sengpon ini ladak anam lang piha warong rong sarmai tu mai ke phapen ini media korte tu na chitong dong pot lang le tum phanta ni aklong pena kadom pi ro lasi nili ini ganing jeji la pukela hello nili tum deopani rong sarmai hin pen council tim karbiang long tum phan ni tum kaduk ka pen sita ninga klong pen alang li tum phan kacuningri padikrim kala hello nili tuma phan VDC bang ke nang cancel pira nili tum phan TBC bang sinang pinangi lasi iem surjo ke pulo alang li ke VDC lewang lote rong tangkanang li uko TBDC ke karchar phan la ke ahok tema TBDC traditional ke karchar teta traditional karchar belek rong kaching thuri da traditional benai nilitum ke hakko bhi pho din penta traditional pen nilitum rong choklem bom chodam bom sita VDC bolote hala bangso ron ke awedet po nilitum kona mana ron ason si enang kokpo aposi mentune ta nilitum ke deopania rong asara tumke VDC long bangke chedon unde lapen jongsi nanglitum pachundet liputang te nilitum sodak pen midday thorpsi ahir pangtang rak chisong nilitum lasi tim karbiang long CM pendang lo kaduk kawe IM MLA tumpan ansita ninga klong pen chuning ri pen alang li tumpan dia chahang lo nili tumpan angin sotha lapen ni tumpan ai hontha karbia khai ching hon sena tribera khai ching hon sena tribera phan ke viria to war bang ke ni tumpan pon pete santen mi pari kusi alang li tumpan ninga klong pen chuning ri kadok